Pulan olam sokozara ani YouTube channel nai tongnai rongno hingke tinini video te hai ke ba tinini news hingke update nani bagi phaikena rongno tinini onek bokha yongmani kok nuisel deburmani bokrogo agini thekano duita khero bunjak norong nongni tongkhana tabuk gem agi binamo song bo asa sugia gari borok buniro solok molok naifano kaisa operation khainai ti khaikhya tabui kaisa kebini mokol rok kunjrok khanaya ngai tong ko bo kam pe saimia amon bagan phaji lukurok bono suba laini te hai keba description lingo google pay number jak calling number jak call khainai nangbo subai mano tai onek bini amo songbo onek dukhute bisani bagai wansujak norong video no full naidi bye. 아니 샤들라 거룩잖아 아니 샤들라 거룩잖아 때 거룩잡고 그래 할부는 나냐 무슨 아니 샤들라 너 할부는 나이미야 Besa susu borok ni tongmani Rujel de Borma koncha phunu pasidi binebo bokrogo yang phunu pasisa gana kesa pasidi ko mang tong tang jema tangman na busuk thangka ni na busani o te kaisa khlaimani total busuk thangka total de 1,10,000 rok thangkana ta busuk thang khlaimani silsoro ke othaisa angka afro buda tong afro no duita tong na angka tai thaisa angka tang khlaliya tai thaisa angka mo khlai maliya ta afro rangsu yani bagi bo boys tor khanke obo tor saw haida botor khanke mo botor saw tam rok jak kosto rok dang tam jak omode bo dunok jago sajago horoke thui rok ma yang khatiwi mo hairok tongta tamong boma hai busuk jorati kostong ja le thubur rogo bo jalangke porina ro porime ro ngo yang mokol bo muktri yori ro khaibinta yang buskang agarani no kawan bagi problem tongata gawo bini bo oje kotomang tongmani abo tor sawai khunju yango esap klai tongka khunju gi kupuma hain toka yang mokol yang debra kala side ni mokol sobsoboi no chap klai tongka engke miri hairok ngka ko sobso mukhi rok lai tongkha ba hairok ta abuk ngga bosor kaising thangka kaise to khlai pe khate kaise tongko kaase cost tongoi tongo mogol thangoi tongo khunju bo thangoi tongo ase cost tongoi tong gang ke te kaise tangai solok molok naifan khlai pe yang sung agi khlai manise sung bunyo suirok mai ni bagi sung tai kaise khlai meyang tongta rangte busuk sutai tongkho nong puilao je 1,10,000 bun nong no chuba mane arni bisingo te busuk sujangnai tongkho sujangna ke sung kobang mano sujangnai tongkho ta bunyo haipon sung sugyani bagi sung suirok maya mo haing tongkha ta sung bunyo abagin sung ta